Kandak dari nan tua-tua malang kini kok lebuliah kandak jebinto jurumudi na yaklah nan sadang viral kini dulu jurumudi ison sawa tikam deka bakan kawan sampaikan banah kagunjanyo talangkin kita lenongkan nama kandai alaku talangkinoi ala barampe kami barendang demang lai bagurau samalamku alai banyak isai wanita lain dia amang kaitsa dan nanan sayang nema dek kijo matu samuloyo enai lakareta oi ko kanda indak basa luang diminta nyonema indak basa luang diminta nyonema rusu aden dinyo tu baru pas kalau tadi tempang lapoi pajaga apa jane korore len muaga la tewasa jo kareson ma inyo malam koi baru mamaci la mati sajo kareson baru dan paci inyo mati sajo dema hoi rusu aden dinyo ala barampe oh kami badengangangangangandangoy dangade tuan samalamku nema dangade tuan samalamku oi karudinoy saja tak kicuai oi di antarang karucai indak denai picayulai nema indak denai picayulai oi karemon karonioi Selamat tiba dan sanak kami Bang Laye dari Medan. Selamat datang biar talambe asal tiba Bang Laye habis beras makan kaba. Selamat datang, selamat background. Barik dari Bang Laye dari Medan habis beras makan kaba. Salam-salam kabake mamak jidun sana kawan sepegerawan dari punyo bak padi mudo datanya bak padi masak dalam lingkungan salam Bang Laye kasadenya habis beras makan kaba. oi bakanda kami dendangkan oi deda karison dangakan juon dedang dene bakato samalamko karison oi ondeda alara semua onde anak rutiang oi ode mandangakan nenek oi sapangke apanya pauda juo oi ulang lah balik dede oi Berikut dari 5630 dek tatah malam kini dia. Kalau Bang Lain talambek tiba malam kini nampaknya kan naik pakuan dek orang di Talawi mangkonyo talambek tiba ne basan dari mana? Naik tatah. Bang Lain habis beras makan kaba. Horas pak ya. Horas pan ya sabadah
dak pandai jurumudi bahasa Medan do Damas dia. Orang Sebahan dia, pasal dari Damas, bang lain dia. Ayo lo layan. Jurumudi belum pernah moyak di Medan lain dia, belum karati lain. Naik tatan dia. Ayah, tolong sampai naik tatan dia, bahasa Medan dia. Nansi kara ajo asan yang baka katigo Tanjung Mingkuang dalam daerah Solo aja. Tapuk tangan di sana. Induk baru apa lagu? Lanjut. Sudah sara amangko manyasa baru jadi adi sangko bingung. Maratok badan kasudahananyo karesonoi. Balik langsung lesson. Nan piaman bapaga jirak bapaga jawin jalu bulu ambia pemagaladang ladang baisi lada muda bapara ubi amak baru di tepi jalan. Pakai pidoman dek teta babangina angin berkisah sambut tahu lah belok matahari tarang pada mengicu abang lain tahu jua isu orang Banten manangguangan dek kanduang oi. Berikut dari dapelan seketik jo pasan ke bagi son malam kini son dia. Kalau itu induk baru dia berarti son apa baru malam kini dia. Nanya apa baru dia. Pasan dari dapelan. Kalau aku induk baru selalu mati lah berkuburan lagi. Biar apa baru nak badendang dek bang polan. Cuma ladang ala sayui di pantun gerau. Taman nong kunci mak di pamatang mencelik balui masuk luka. Rasa kasero dalam lunau nang kandung oi. Ni ruak. Bariki Bapak Sanjo dapelan kabakison malam kini apa baru nan badendang son dia. Badek bang usrok nan mencibih-cibih malam kini dia. Pasan dari dapelan. Ya, nanya ison dia. Cibihkan bang usrok malam kini. Abangu. Cepet abang. Lama deh. Ya sabalut ison mencibihkan bang usrok malam kini. Capek bang Usra. Tu wen dia. Nan awak biarlah nan di sudut induk baru naik jurumudi dia. Biarlah ndak apa baru naik dia. Induk baru naik. Oke, dari tanda Pak baru. Ya. Cuma sebelum induk baru naik dia, ya tukang salong naik dulu. Ya. Ya. Diwakilkan saya ke sawak. Diwakilkan saja je sawak malam kini apa baru dia. Ya. Tenanglah duduk bagu rawa semalam ko. Odek Kamarudin sana amborangan pasan. Kok bewakilkan kawake sawak. Honor malam kini to bagi dua nang kanu angoi. Tikam dek do badua. Mata. Ya. Ya dari petek baru ada ya. Di dalam iyo kandung bapak liang usala banglai duduk pemanuang awak magurau semalam Tarita untuk besok keluar kini dia. malang bana dan napek kambiang ala diagi arumpi sakaruang pucu ubi nyakunya juo bang layoi.
Berikut dipapanjang kalagoneko dari kumban tua sabalun dibutal lengkok balyang-balyang jurumudinya. Apa baru lah naik malam kini nan induk baru pun lah naik malam kini. Anak baru naik di lagonekonya. Anak baru nama jebut ya. Naik anak ruak. Ya. Barikit kalau dek mak sawir malam kini dabaan naya apa baru induk baru 100 anak baru malam kini. Sasudah itu 30 dek nanti sampian jurumudi baru pulo nan namonyo malam kini ni pasal dari mak sawir. Ya. Jangan sampai dak kanai pulo nanti sampian jurumudi ya. Nanti sampian jurumudi ko baru pulo nan namonyo malam kini ya. Oi biarlah denan baru tapi kan udah kamari mancigo juonde dah. Oi kami baca liya juonde udah karam badan den. Oi biana badan den agak puak. Anak bujang duda laki urang oi suko juonde dah. Baitu bana samalam ko neda di manyo. Bade pun ngira apa arsama astri sandaga. Ya 30 dek nanti sampian jurumudi baru pulo namanya malam kini. Tasara sajo Pak Waka kini ko bangustro. Nampok ko ati nyolai sanang deba. Pokok hati nyolai sanang demak oi rusua dendinyo. Kalau kasadonyo lah kanai malam kini ka jurumudina. Kalau dek jurumudi pulon namo jurumudi baru puluh namonyo malam kini dia. Naik jurumudi dia. Dek jurumudi ya ka pakai sonjo bawa kilkan malam kini. Jurumudi puluh namonyo malam kini dia. Baru puluh. Ada sari-sari oi lai bagurau samalam konema lai bagurau samalam ko oi ikonyo baru oi kurang iri oi nampak karam dia masaknya mengulek nyuone baru kurang iri itu namanya elo lai coy. Yalah kita tinggalkanlah baru sama lagi ni sebab bad itu kalau kita turunkan ya ramu cakap rami kami dah pentas beko kemana ya.